apa, pengumumen man banta kari tiap-tiap kelompok, bas tiap perpulungen, ola ndai kita kari mulih, lit kari si men rananken, si men apaken. Nah, mari si pesikap pusuhta, ersembah kita man Dibatata. Sipuji Ia i bas buku laguta nomor 260. Segala puji syukur. Terus sipuji Tuhan i bas buku laguta, Mari Sembah Dibata si Nggeluh. Sinen saja bas layarta. pilihen temanta i Seribu Dolok nari, nomor 177, ras-ras kita, sebab ia pe ikut dia ibadah jah nari arah Facebook. Oh, Dolok Sanggul nari, ya, maaf. 177 dah. Iya. ras kita cinder. Rende kita sipuji Tuhan, Kusembah Kam Tuhan. Ertoto kita. Tuhan Yesus, e me Dibata si reh i Surga nari. Idaramindu kami, Tuhan Yesus. I Surga nari Kam reh, sebab itehndu nge bahwa lanai lit dalan si deban selain Kam sendiri Dibata ndai reh ku doni enda. Gelah banci iselamatkenNdu kami, Tuhan Yesus, i bas dosa kami nari. Janah genduari, Tuhan Yesus, enggo i Surga Kam, isikapkenNdu ka ingan man kami. Janah reh denga pagi Kam, Tuhan Yesus, ku doni enda, ngalo-ngalo kami. Gelah ibabaNdu kami pagi ku Surga. Janah kami pe, Tuhan Yesus, lanai sikerajangen doni enda, tapi sikerajangen Dibata kami ndai kami. Sikerajangen Kerajaan Surga nge kami. E maka nggeluh kami i doni enda, Tuhan Yesus, la bagi kalak doni enda. Nggeluh kami i doni enda, rikutken perkatan Dibata kami ndai. Kentisik nari, Tuhan Yesus, ibegi kami ka soraNdu. Pasu-pasulah, Tuhan Yesus, suruh-suruhenNdu si mpeseh perkataanNdu, gelah banci iangkai kami adi italangiNdu pengertin kami kerna perkataanNdu e. Enda me pertoton ras sembah kami man bandu, Dibata kami, Tuhan Yesus, si endeken mulia bagi Bapa. Mulia bagi Bapa, bagi Anak, serta Roh Kudus, dari permulaannya, sekarang, dan akan jadi selama-lamanya. Amin. Amin. Banci kita kundul. Ope denga sibegiken Kata Dibata si pemena, sipuji Tuhan, bas buku laguta, Kam me Tuhan si Metunggung. Lanai akapndu latih, tah latih denga. Aku e denga medak. Sarapen jam 8, tunduh ka, enggo kubegi kam rende, enggo medak aku. Sioge Daniel pasal 12. Kitab Daniel pasal 12. Ayat 1 ngasa ayat 4. Go idahndu. Adi bahasa Indonesiana judulna banna Akhir Zaman. Berarti zaman enda berakhir. Bahasa Karona banna paksa pendungi. Jadi kuga kin paksa pendungi e? Ras kita ertoto. Sada bagian enggo igejap kami, maka kerehen Tuhan Yesus e me mbereken pengharapen man manusia. Sebab selama kami nggeluh i bas dosa, la kepeken lit pengharapen kami nggeluh. E maka dungna enggo idah kami lit pengharapen kami nggeluh, Ban keke denga kami i bas si mate nari, jage Dibata kami e Dibata si nggeluh, kami me anak-anakNdu si nggeluh lako nembah man baNdu, ras seh me sura-suraNdu njadiken manusia ndai. Labo gelah mate, tapi gelah dat kegeluhen si rasa lalap, rasa lalap ras Kam, e me kemalemen ate manusia ndai. Enggo tangkas man kami, ban KesahNdu si Badia, erbanca kami tek kai si ikatakenNdu e. E maka pelajari kami me sitik nari, uga kin pagi kedungen jaman, uga ka kin pagi sanga kami keke nembah man baNdu. Adi gundari idah kami nge kula kami ras kegeluhen kami tiap wari. Song-song senang, song-song la kabo uga riahna ukur kami. Tapi enggo iberekenNdu KesahNdu si Badia, erbanca malem ate kami, sebab nindu, "Kemalemen ate si Kubereken man bandu e, la seri ras kemalemen ate si lit i doni enda." Enggo inanami kami e, erbanca kami tek. Lit denga kemalemen ate si deban, e me sanga kami nggeluh sekali nari ras Kam. Bujur Tuhan kami Yesus, taneh Karo si malem kami ndai enggo begina. Si la pernah begina lit Surga, enggo begina lit Surga. Si la pernah begina lit neraka, enggo begina lit neraka. Si la pernah begina keke ia i bas si mate nari, enggo begina. Man baNdu ngenca kami ersembah ngataken bujur, banlah. Maka kade-kade kami ndai pe ikut ia nembah man baNdu i bas sada wari. Kerinana Kam ngenca erbanca, e maka man baNdu ka ngenca puji-pujin kami. E me man baNdu Tuhan kami Yesus si enggo isalibken, janah gundari kundul i arah kemuhen Bapa si ni Surga, nimai, reh Kam sekali nari ngalo-ngalo kami. Amin. Sioge ayat 1 ngasa ayat 4. Daniel pasal 12 enda ipelajari kami sanga kami sekolah. Jadi guru kami sange e me kalak Jerman. Ia mejile kal urekenna pasal 12 enda. Sinin cuba paksa pendungi. Jadi lit paksa permulaan, lit paksa pendungi. Nina malekat si make uis linen ndai, tupung paksa e keke me Mikael, malekat si mbelin si engkawali bangsandu. Jadi malekat Mikael enda dahinna engkawali malekat Mikael enda bangsa Israel, bangsandu nina. E maka lit nge malekat si njagai setiap bangsa. Em lebe siangka. Nina malekat si make uis linen ndai, tupung paksa e keke me Mikael, malekat si mbelin si engkawali bangsandu. Jadi malekat engkawali bangsa kalak Israel. Kenca bage lit me paksa kesusahen si mberat, si la pernah bage jadi kidekah bangsa-bangsa ijadiken. Adi enggo seh paksa si e, bangsandu si tersurat gelarna i bas Kitap Dibata terkelin me. Nterem kalak si enggo mate nggeluh mulihi. Siulihi ka. Adi enggo seh paksa si e, bangsandu si tersurat gelarna i bas Kitap Dibata terkelin me. Nterem kalak si enggo mate nggeluh mulihi. Deba, ngenanami keriahen kegeluhen si rasa lalap. E maka lit keriahen kegeluhen si rasa lalap. Si peduaken, deba mela akapna seh rasa lalap. Peteluken, peminpin-peminpin si pentar ersinalsal bali ras langit si harhar. Janah kalak si enggo ngajari nterem kalak lako ndalanken kai si benar, ersinalsal rasa lalap bali ras bintang-bintang. Nina malekat e man bangku, "Dage genduari, Daniel, tutuplah kitap e, janah tama metereina i je seh ku bas pendungi doni enda. Kedekah si e, nterem pagi jelma ngelatihi bana alu sia-sia, alu ncubaken ngertiken si jadi." Temana ban gurungku ndai e me, piga corak kalak si keke i bas si mate nari. Seri kin pagi kerina kita adi keke i bas si mate nari? Enda me banna. Sioge bahasa Indonesiana, cubakenndu nin, gelah banci kari lit si dat. Akhir zaman. Pada waktu itu juga akan muncul Mikael, pemimpin besar itu, yang akan mendampingi anak-anak bangsamu. Mendampingi, bahasa Karona, engkawali. Dan akan ada suatu waktu kesesakan yang besar, seperti yang belum pernah terjadi sejak ada bangsa-bangsa sampai pada waktu itu. Tetapi pada waktu itu bangsamu akan terluput. Ya, yakni barang siapa yang didapati namanya tertulis dalam kitab itu. Dan banyak dari antara orang-orang yang telah tidur. Jadi mati beberapa kali disebutkan tidur. Itulah pertama. Melala kalak si ngantusisa, engkai maka pake Kesah Si Badia kalak mate e tidur. Sada, enca ge mate jelma labo bene, labo ngasa je rasa lalap. E maka katakenna medem, ban medem sadar denga ia. Labo ngenca ge mate enggo bene kerinana. Adi man bandu, engkai maka kataken pustaka mate e medem? Adi kuinget, ingetndu Lasarus? Ota seninanta Lasarus enggo tunduh. Adi enggo tunduh nina Tomas, "Ma keke kari ia," kata. Maksud Yesus tunduh enggo mate. Engkai maka akapndu banna istilahna tunduh adi kalak mate? Melala kalak ngantusisa, tapi pengantusenku bagenda. Adi ia enggo tunduh bagenda ndai, ise kin banci ngingetisa? Ise kin banci ngingetisa? E maka adi sioge Johanes pasal 11, Yesus ngenca banci ngingetisa. E maka ingetina, "O Lasarus, mari kekeken." E me maka istilah Pustaka Si Badia, kalak mate tunduh ngenca. E sada bagian. Iya. Enggo, sioge seterusna. Dan banyak dari antara orang-orang yang telah tidur di dalam debu tanah akan bangun. Jadi, adi tidur banci denga ka medak. Jadi labo ia hilang. Saja berubah posisi, jadi ia tertidur, la lit aktivitasna nari i doni enda. E maka kita perlu ngatakenca, labo ia nari reh ku doni ban ia enggo tidur. Berikutna, dan banyak dari antara orang-orang yang telah tidur di dalam debu tanah akan bangun sebagian untuk mendapat hidup yang kekal. Sebagian untuk mengalami kehinaan dan kengerian yang kekal. Jadi, bas bahasa Indonesiana ayat 2 enda banna dua bagian. Akan bangun sebagian untuk mendapat hidup yang kekal, sebagian untuk mengalami kehinaan dan kengerian yang kekal. Kari banci pelajarindu rumah, banci bandingkenndu enda ras Johanes pasal 5 ayat 24 ras seterusna. Jadi dua golongan kalak si keke. Sada keke e me mendapat hidup yang kekal. Sada sebagian mengalami kehinaan dan kengerian yang kekal. Kengerian yang kekal, enggo sieteh ma? Ayat 3. Dan orang-orang bijaksana. Jadi orang bijaksana. Dan orang-orang bijaksana akan bercahaya seperti cahaya cakrawala. Dan yang telah menuntun banyak orang kepada kebenaran seperti bintang-bintang tetap untuk selama-lamanya. Kalimat ini bagi dua naka. Dan orang-orang bijaksana akan bercahaya seperti cahaya cakrawala, dan yang telah menuntun banyak orang kepada kebenaran seperti bintang-bintang tetap untuk selama-lamanya. Tetapi engkau, Daniel, sembunyikanlah segala firman itu, dan meteraikanlah kitab itu sampai pada akhir zaman. Banyak orang akan menyelidikinya, dan pengetahuan akan bertambah. Jadi enggo idahndu piga jenis kalak si keke i bas si mate nari. Mate dalam bagian enda melala kal Alkitab ngatakenca tunduh. Engkai maka tunduh? Enggo dung aktivitasna, enggo dung dahinna, ma bage maka kita tunduh berngi. Lanai ia lit dahinna si deban. Sekalak si tunduh ndai keke me mulihi, Dibata ngenca ngasup pekekesa. Jadi si keke enda banna dua golongen si pemena. E me golongen si pemena nggeluh mulihi. Bas ia nggeluh mulihi ndai, deba ngenanami keriahen kegeluhen si rasa lalap. Keke ia, enggo meriah akapna i bas kegeluhen si rasa lalap ndai. Deba mela akapna seh rasa lalap. Kata mela. Ya, e maka bas Pustakanta Si Badia lit kata mela bas Roma 10 ayat 11. Si nina dage. Roma pasal 10 ayat 1, ayat 11. E pe lit je kata mela, ya. Roma pasal 10 ayat 11. Enggo idahndu, Roma 10 ayat 9 banna. Labo ayat 11. Oh, je kata mela ma? Oh, bahasa Karo la kecewa banna. Oh, we, iya. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Ise tek man bana la kecewa." Wah, bagus ini. Bas bahasa Indonesia, Ise tek man bana, la mela. Iya. Kataken sajalah, sering e bagi saja. Ue. Jadi kalak si tek man bana, la mela. Sanga Adam ras Hawa erban dosa, mela akapna, e makana ia kiam. Iya, enggo manjang-anjang aku, e maka enggo kurang ia. Jenda pe lit kari kalak si keke, deba ngenanami keriahen kegeluhen si rasa lalap, deba mela akapna seh rasa lalap. Mulihken ku kitab Kejadian, mela ia jumpa ras Dibata e, ban kurang ia. Iya. E maka ncagi Adam ras Hawa icubakenna nutupi kai si kurang. Mela ia. E maka bas bahasa Indonesiana, kerinana kalak si tek man Yesus e, la mela, la kecewa. Situhuna ulin nge la mela, ya. Nah, sana adi la kecewa ma melalap pengharapenta. Saja la mela artina enggo pang kita jumpa ras Dibata ndai. Berikutna, deba mela akapna seh rasa lalap. Pemimpin-pemimpin si pentar ersinalsal bali ras langit si harhar. Enda labo ia la mela, enda labo ia meriah akapna, memang kin bintangna terangen asa kerinana kalak si keke ndai. Pemimpin-pemimpin bahasa Indonesiana ndai la bana pemimpin ma. Bahasa Indonesiana ndai la bana pemimpin. Kai bana? Dan orang-orang bijaksana akan bercahaya seperti cahaya cakrawala. Orang bijaksana, ya. Ya. Kai kin jenda ndai pemimpin bana? Pemimpin-pemimpin si pentar, ersinalsal bali ras langit si harhar. Si berikutna, janah kalak si enggo ngajari nterem kalak lako ndalanken kai si benar, ersinalsal rasa lalap bali ras bintang-bintang. Enda kalak kuakapndu. E maka ayat 3 enda sering ikuakap. Sada kalak bijaksana banna, sada kalak, banyak orang yang telah menuntun kepada orang yang sampai kepada kebenaran. Kulihi, banci idahndu. Pemimpin-pemimpin si pentar, pemimpin-pemimpin si pentar, ersinalsal bali ras langit si harhar. Kedua, janah kalak si enggo ngajari nterem kalak, lako ndalanken kai si benar, ersinalsal ras lalap bali ras bintang-bintang. Sanga kami erlajar enda ikatakenna me corak kemulian kalak si melala ia maba kalak perdosa mulihken ku dalan si benar. E maka bas kitab Jakobus lit nge kuakap pernah ogendu. Maka kalak si perdosa ndai, si babana kalak ku jalan kebenaren, melala kal nutupi dosa. Jakobus pasal 5 ka e. Jakobus pasal 5, ta kugeken. Enda ma lanai akapndu mesera ngantusisa kata Dibata enda, ban enda sehubungen ras kula kekekenta ndai denggo. Ya, kerinana nge kita keke, tapi masing-masing lit kepeken kemulianna. Jakobus 5 ayat 20, kugeken. Nina bagenda, "Ingetlah kata enda, ise si negu kalak, ise si negu kalak si erdosa, gelah itadingkenna si papa e? Iselamatkenna kap tendina si erdosa e i bas si mate nari. Enda si tuhuna. Janah erdandanken ia melala dosa ialemi Dibata. Kulihi ayat 20 ndai. Ise si negu kalak si erdosa gelah itadingkenna si papa e? Iselamatkenna kap tendi si erdosa e i bas kematen nari. Jadi adi lit si baba kalak si papa, njage iselamatken me tendina gelah ula mate. Berikutna, janah erdandanken ia melala dosa ialemi Dibata. Ya, enda cakap Karona si mejilena cakap Indonesiana. Jadi sanga kita nggeluh, lit nge si baba kalak perdosa, dungna lanai mate pertendinna. Endam ndai si bas kitab Daniel ndai jadi har-har ras bagi bintang-bintang terangna sanga ia keke i bas si mate nari. Sinin sioge sebagian bahasa Indonesiana kitab Jakobus ndai. Jakobus pasal 5 ndu cakap Indonesiana sinin, ya, ayat 20. Ketahuilah bahwa barang siapa membuat orang berdosa berbalik dari jalan yang sesat, ia akan menyelamatkan jiwa orang itu dari maut. Jadi sanga si baba kalak perdosa ndai selamat, ia, bahwa barang siapa membuat orang berdosa berbalik dari jalan yang sesat, ia akan menyelamatkan jiwa orang itu dari maut dan menutupi banyak dosa. Ya. Dalam pikiranku, banyak menutupi dosa orang yang sudah membawa jiwa tadi. Itu dalam pengertianku di sini. Ya, makanya kataken ndai, ingatlah kata enda. Ise si negu kalak si erdosa, gelah itadingkenna si papa e? Iselamatkenna kap tendi si erdosa e i bas si mate nari. Ban kuidah KKR-ta sekali enda, buen kam negu kalak perdosa gelah reh. Kam negu ia kalak perdosa ndai gelah ia reh, gelah ia iselamatken. Man kalak si bage i bas kitab Daniel ndai, ersinalsal me pagi terangna sanga ia keke i bas si mate nari. Sebab ia enggo menyelamatken kalak si perdosa ndai i bas kematen nari. Jadi lit regana i lebe-lebe Dibata, dahin kalak si negu perdosa ndai, kalak si enggo papak ndai, babandu gelah iselamatken ia i bas kematen nari, e melala nutupi dosa. Janah si bagenda ia, e me kalak si memenangken jiwa ndai, sanga pagi keke ia i bas si mate nari, e maka terangna bagi bintang-bintang, i ja ia enggo menyelamatken nterem jelma perdosa ndai. Sa enda ndai bas akhir zaman, kai kin pagi? Adi Petrus, adi Paulus, dahin labo sia-sia sehubungen ras kebangkiten kula. Tapi Daniel la idahna. Maka kalak si enggo melala memenangken jiwa, maka terangna sanga pagi keke. Ikataken bahasa Indonesiana ndai kalak si bijaksana, kalak pemimpin-pemimpin si melala maba kalak perdosa. Mulih ia, babana kalak si perdosa ndai gelah ula mate, tapi dat keselamaten, sanga pagi keke i bas si mate nari ndai, kula kekekenna terang bali ras bintang-bintang. Surga kerina nang kita ku surga radu. Tapi kemulian kalak si enggo maba kalak perdosa ndai iselamatken, e me maka ia terangna berbeda ras kalak si deban. Adil nge akapndu Dibata e ntah la? Lit kalak enggo bertobat. Erminggu, erminggu, erminggu. Seh warina idilo Dibata. Tunduh me ia. Nje ge pagi sanga keke, ia pe keke kang. Lit ka jemaat enggo bertobat, tapi rajin kal ia maba kalak perdosa, gelah min kalak perdosa ndai ula mate nari pertendinna. E pe ku gereja, bersaksi, babana jelma bertobat, seh ka warina liturgi, enggo ka ia tunduh. Sanga keke pagi kalak ndai duana, enda pe keke, enda pe keke. Enda kemuliaan kula kekekenna ndai bagi bintang-bintang si idah kalak, oh, memang payung ko nak. Memang sanga idoni ko melala kal engko memenangken jiwa. Aku kadengku pe la lit, e maka ku surga nge aku, tapi kai pe la lit teridah bas geluhku. Sering nge ku surga. Enda me iajarken dosen kami, sanga kami kuliah. Di tempat lain la kudat, tapi enda khusus i Batu Malang, maka kerinana kalak si tek keke nge. Tapi sanga kita pagi keke, kemulianta masing-masing labo seri, kata. Bacakenna enda. Iya, bacakenna me ayat si peduaken ndai ras si peteluken. Nterem kalak si enggo mate nggeluh mulihi. Deba ngenanami keriahen kegeluhen si rasa lalap. E ma sada poin keriahen ma, ban doni enda ma susah. Iya, deba mela akapna seh rasa lalap. Enda la sicakapken kalak mela la sebegin. Baru pemimpin-pemimpin si bijaksana ersinalsal bali ras langit si harhar. Janah kalak si enggo ngajari nterem kalak lako ndalanken kai si benar, ersinalsal rasa lalap bali ras bintang-bintang. Enda bahasa Indonesiana lebih cocok ma. Ega sinen cuba. Janah kalak si enggo ngajari nterem kalak lako ndalanken kai si benar. Jadi, dibage ngajari maba kalak si papak kita, berarti kalak si papak e salah. E maka sibabai ia ku dalan si benar. Adi bagenda sanga ia pagi keke ersinalsal rasa lalap bali ras bintang-bintang. Em pagi datca i surga. Adi kuakap lit nge perpayona, adi nindu 1 Petrus pasal 5 pe, penatua-penatua je si tutus, alokenna nge pagi bintang apa, ialokenna nge pagi mahkota dari Gembala Agung itu. Saat erdahin kita i juma kalak, ma puna juma ndai nge mereken upah man banta. Jadi erdahin kita i juma Tuhanta Yesus, ma Tuhan Yesusta ndai nge mereken upah man banta. Upahta kepeken la iperhitungkenna i doni, iperhitungkenna si rasa lalap ndai. E maka kami sange melala nge penungkunen kami jenda. Enggo adi bage adi nterem jemaat, adi nterem jemaat, man nterem erbagena bage. Lit deba si nggit maba kalak gelah bertobat. Lit deba kalak si reh kina reh saja atena. Lit deba, ya mbera-mbera ku surga, mbera-mbera lang reh ka ia bage. Nungkun me mahasiswa, "Adi sanga keke pagi kuga enda?" bage. Endam iturikenna. Bas sanga kita pagi keke, kalak si enggo melala maba kalak perdosa. Pindah dalanna i bas kematen nari, ialokenna me pagi. Janah kalak si enggo ngajari nterem kalak lako ndalanken kai si benar, ersinalsal rasa lalap, bali ras bintang-bintang. Endam pagi bentuk kemulian kula sanga ia keke i bas si mate nari. E maka Jakobus dat sa ngenda. E maka i bas kitab Jakobus pe ikatakenna ngenda. Ingetlah kata enda, ise si negu kalak si erdosa, gelah itadingkenna si papa e, gelah itadingken si papa e, iselamatkenna kap tendi si erdosa e i bas si mate nari. Adi kam babandu kalak bertobat, kai nge bayangkenndu jadi bas geluhna, ras kai nge bayangkenndu upahndu? Kulih sekali nari. Ingetlah kata enda, ise si negu kalak si erdosa, gelah itadingkenna si papa e, iselamatkenna kap tendi si erdosa e. Enggo payo. Adi babandu kalak perdosa, bertobat ia, iselamatkenndu kap tendi perdosa ndai. Iselamatkenna kap tendi si erdosa e i bas si mate nari. Enggo banci bayangkenndu kalak gedap, ma enggo selamat ia adi tarikndu lanai inemina lau ndai. Enda pe adi enggo ndai erdosa, mate me ia, iadili me kari, iselamatkendu, ma banci nge bas ukurndu, iselamatkendu kap tendi si erdosa e i bas si mate nari. Enda me bayangen kalak si maba kalak perdosa, selamat kari tendina ndai. Janah erdandanken ia melala dosa ialemi Dibata. Ma enggo alemi Dibata dosa si papa ndai lagi lebe. Ia. Jadi banci nge ibayangkenndu, babandu kalak ku KKR, enggo selamat pertendinna ndai, katakenndu bujur man Dibata. Kai kari upahku? Banci kakap bage. Sa Simon Petrus nungkun ia upah. Kai upah kami adi enggo ikutken kami kam? E maka ikataken kitab Daniel i bas kekeken pagi, maka kalak si enggo melala menyelamatken jiwa, enggo selamat tendina ndai lanai mate ku neraka, e maka sanga pagi wari kekeken. E maka kalak, janah kalak si enggo ngajari nterem kalak lako ndalanken kai si benar ersinalsal rasa lalap, bali ras bintang-bintang. Deba ku surga ia meriah akapna. Engkai maka meriah akapna ku surga, ban la ku neraka? Tapi enda meriah ka akapna surga, tapi bereken Dibata ka kemulianna, maka ia idah. Oh, enda sanga ia nggeluh nai melala kalak ia memenangkan kalak perdosa. Aku usur kuperdateken rumah kalak Petran. Petran pejuang 45. Itamaina kerina je bintang-bintangna. Kusungkun ia, "Engkai maka tamandu bintang-bintangndu je?" kubilang. "Enda sanga jenda, enda sanga jenda, enda sanga jenda." Masing-masing kebereken pemerintah mereken bintang kepahlawanan uga ia enggo membela negara enda. Kubayangken ras kalak perdosa ndai. Uga ka ia berjuang menyelamatken orang berdosa ndai, masuk ia ku bas kinirajan surga. I jah pe kepeken ikira Dibata ka bintang-bintangna, ban ia melala kal mbaba kalak perdosa ndai. Selamat ia, e maka iban Dibata ka kepeken lit bedana ateku. Lit si ngkunenndu. Jadi lanai atendu morah ngenen temanndu kundul erminggu, kundul erminggu ras kam si kuskas ndarami kalak perdosa, babandu ka selamat ka ia. Maka i surga pagi, surga kita kerinana. Tapi kemulian kekekenta, tetapi kemulian kula kekeken ndai kepeken la seri sada ras si debanna. Enda me ikataken Daniel man kerinana, sebabna kitab Daniel mang idahndu uga Daniel berjuang menjalankan kai si ikataken Tuhan, ya. Kitab Daniel ini malain, ya. Ya, bagaimana Allah memelihara Daniel dalam hidupnya. Jadi diizinkan Tuhan dia menulis ini gelah sieteh. Adi bage situhuna, gereja yang tidak memenangkan jiwa, e la kap pagi lit bintangna sada pe, aminna pe ntah bertobat, ntah alokenna Yesus ma. Tapi kalak si nggit ia mbaba kalak perdosa ndai, gelah ulanai ia mate, enggo iselamatkendu ia bas kematen nari, kepeken melala kal nutupi dosana, ras bage ka pe nutupi dosandu. E me maka sanga kita keke pagi i bas si mate nari, lit me sinalsalta beda ras kalak si deban, si la pernah sekalak kal pe babana jelma si papak ndai mulihken bengket ku bas kinirajan surga. E makana ban temanta denga lit surga, lit kekeken, e maka kutambahken sitik, uga pagi corak kula kekeken kalak si mbaba kalak perdosa gelah iselamatken. Ia bali ras bintang-bintang sampai selama-lamanya, njage kita pagi ipekeke. Kuogeken sitik nari bahasa Indonesia ndai, encage adi lit sungkunenndu, nungkun kam adi lang ertoto kita. Kuogeken kitab Daniel ndai gelah banci si inget. Jadi engko kari pindah temanta malani kaji. Ia, katakenna bagenda, ayat 3 ndai. Dan banyak dari antara orang-orang yang telah tidur. Jadi, memang dari zaman Daniel pe, sanga zaman Tuhan Yesus, tidur banna kalak mate. Di dalam debu tanah akan bangun sebagian untuk mendapat hidup yang kekal, e me kegeluhen si rasa lalap, ya. Sebagian untuk mengalami kehinaan dan kengerian yang kekal, enda neraka. Dan orang-orang bijaksana bercahaya seperti cahaya cakrawala, dan yang telah menuntun banyak orang kepada kebenaran seperti bintang-bintang untuk selama-lamanya. Enda me kemuliaan kalak si keke i bas si mate ndai nari, sanga kita pagi ipekeke Tuhan Yesus. La lit sungkunenndu? Adi lang, ertoto kita. Enggo ieteh kami maka lit masa kalak tidur. E me ertina enggo ngadi ia erdahin i doni enda. E maka sanga reh pagi Tuhan kami Yesus, ipekekendu me sekalak-sekalak. Kepeken si ipekeke e lit ku kegeluhen si rasa lalap, lit ka ku kegeluhen si mela si rasa lalap. Tapi kalak si memenangken jiwa, si enggo melala mbaba kalak si papak ndai mulihken dalam jalan si benar si enggo itetapkenndu, maka lit kepeken upahna. Maka sanga pagi i surga, kula kekekenna ndai. Bagi bintang-bintang si terang pagi idah kami kemuliaanna, ban enggo ia erdahin i bas Kinirajan Dibata ras kalak perdosa ndai. Babana bengket ku bas Kinirajan Surga. Bujur Tuhan kami Yesus, ban sangana icakapken kami maka pengharapen si mbelin e me i bas Tuhan kami Yesus, la kami ngadi i bas medem i kuburen, tapi keke kami sekali nari. Sanga kami keke pe pagi ras Kam i Surga, enggo ka idah kami maka lit keriahen si tuhu-tuhu ras kemalemen ate. Tapi lit ka pe bintang kemuliaan, si bage bintang-bintang i langit, man kami, man kalak si enggo melala maba kalak perdosa bengket ku bas Kinirajan Surga. Bujur ikataken kami i bas kebangunan rohani kami mulai Jumat ras nderbih Sabtu. Enggo ikataken kami man kade-kade kami. Enggo tehna maka lit Surga, enggo tehna lit neraka, enggo ka tehna. Labo bas kuburen lit denga nge pagi kegeluhen, keke me sekali nari. Malem ate kami ibegi kami berita enda, janah i bas sada wari jadi bagian kami me e. Enggo berekenNdu gegeh man kami sekalak-sekalak, enggo berekenNdu gegeh man kalak perdosa ndai reh. E maka ertoto kami, banlah Tuhan Yesus, maka banci ia nggeluh i bas si mate nari, tadingkenna dalan dosana ndai, ipilihna Yesus si enggo ngangkut dosana ndai. Bujur Tuhan, isembah kami Kam, Dibata kami, si enggo mereken pengharapen man kami. Pasu-pasulah tetap perjanjianna enda, gelah jenda nari berita penyelamaten nusur ku kuta-kuta kami i taneh Karo enda. Bage pe teman-teman kami si ikut, la banci ras-ras kami pulung i bas gereja enda. Ikut ia beribadah ras kami i ingan si ndauh nari. Banlah seri. Kam lit Tuhan Yesus i tengah-tengah kami, bage pe Kam lit Yesus i tengah-tengahna, ntah sekalak gia ia ntah dua kalak, ikut ia ras-ras, Kam kalak si masu-masusa, gelah kemalemen ate si iberekenNdu man kami i jenda. E kalah kemalemen ate i bas teman-teman kami si ndauh gia ras-ras kami kebaktian minggu enda. Isembah kami Kam Dibata kami si mereken pengharapen si tuhu-tuhu selama kami nggeluh, ras selama-selamanya sanga pe kagi ipekekendu kami i bas si mate nari. Amin. Sisambut Kata Dibata tandai, sipuji Ia nomor 260, Segala Puji. Sekari adina lit atendu si ersaksi, enda me waktuna.